Hi, Kuya. First and foremost, happy birthday. Wish you all the best, a good health, tas stay what you are, tapos stay gwapo. Awal ba? Gwapuhay. Oh. Sana, maging successful ka natin profession, tas sana strong ka for me. Adila kami karmiyain as your sister in crime. Ano po? Yan. Sana dili ka nagyat mo pinasaway ka ng atian. Sana dun pagka dun pagka magsibabayi. Ano po? Dun ka sarawayon. Sana may banibanan kay yatin dyan dito yung nasa mataakon kung kakasala ka or may kakang problema. Sana gihap magkarik ka lang katawad taro kay nakakamiss na kamo, nakakamiss ka na enduro. Tas sana makakaroon na get kami hiyap kay para hapila, walang ending. Salamat kay naging kuya ko ikaw. Bisan naisog ka, bisan dutan ka, bisan stricto ka masyado amon. Salamat, gihap kay dalay, bisan yung mga corny joke, natawa na lang kay makaluluwi ka man. Enjoy your day. Tapos, kaon la per me para dako ka la per me. Bisan naman natin utang nga after mga takong nga birthdays na nag-anis, magulat lang yung bayad. Yan. Itapon, utang lang nagyap kay nauuna ka man kung tahaak. Stay strong, stay handsome, stay all. I love you. Happy birthday. Bye-bye.